biele zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Bundì, fruts! Us plasino i audiolibris? A mi un grum! Mi plâs une vore scoltâ cualchidun che mi lei une storie intant che o fâs une torte, o intant che o cjapi sù ramacis tal zardin, o intant che o colori, come cumò. Ce che o stevi scoltant? Desirée mi à regalât un audiolibri propit let di jê. Ma nol è nuie che no savedi fâ chê fantate. Che al conte de liende di Damâr, il prin comun de Cjargne, chel Damâr. Le veviso mai scoltade? Nancje jo prime di vuê. E ce disêso di scoltâle insiemi? Benon. Alore o cambii lis impostazions dal audio. Tancj e tancj agns indaûr, in chel di Damâr al jere dut sut. Lis sorzints si jerin secjadis e il lât dal mulin al jere deventât une poce di aghe. Di chest si jerin inacuartis lis feminis dal paîs. Cuant che a son ladis li dal lât par lavâ i peçots, no àn cjatât il lôr biel sfuei plen di aghe. E cussì ju àn lavâts cun chê poce di aghe che e jere restade. Bot e sclop si sintirin zigadis paurosis. Alc si moveve inte aghe e al pareve che chel alc lis cjalàs dretis intai voi. Oh, Mari Sante! La rude bestie! A zigarin spauridis e a scjamparin vie bande il paîs. Lis feminis a rivarin sù in paîs e cuntun fîl di vôs a diserin: Là jù, tal lât, e je la rude bestie. Nus cjalave dretis tai voi, e se no fossin scjampadis vie, nus varès sgafadis cu lis sôs lungjis sgrifis. Cussì i oms si armarin di bastuns, di forcjâts e falcets e a partirin pal lât. Rivâts tal mulin, a vioderin dome un puar gjambar dut ros, aromai cuet dal soreli. I oms a pensarin: Ce contarìno aes nestris feminis? Rivâts sù in paîs, i oms a faserin fente di vê scombatût cu la rude bestie e, par sglonfâ la imprese, a scomençarin a contâ. O jerin partîts in 32 e cumò o sin dome in 20 e 12. Oh, sacrabolt! Un di lôr, però, no je faseve plui a stratignîsi des ridadis. Alore une femine si fasè indevant, lu cjapà pe cjamese e i disè: E tu? Cui sêstu? Parcè ridistu cussì tant? Ce che us àn contât i vuestris oms e jere une bausie. Il mostri che vualtris o pensavis al jere dome un puar gjambar. A restarin ducj a bocje vierte pe sorprese. Di chê dì i damarots, ven a stâi i abitants di Damâr, a forin clamâts chei de rude bestie. Propit biele cheste storie. No le cognossevi la liende di Damâr e cui sa ce tantis altris liendis che no cognossìn. Mi soi imagjinade dute la scene, però forsit al mancjave alc. Veti, Vigji, âstu scoltade la storie ancje tu? E sâstu cemût che e finìs? Che a àn adotât il gjambar tant che simbul di chest paîs. Se o lais, fruts, a Damâr, i cjatarês murales che a contin di cheste liende o cualchi gjambar ros ca e là. Cui sa ce fin che al à fat però, lui. Ben, cumò zuìno insiemi? Fasìn un zûc. Spiçait ben i voi e provait a cjatâ i gjambars ros in 5 seconts ta cheste imagjin. Dome chei ros. Sêso pronts? Vie! Ju vêso cjatâts i trê gjambars ros? Brâfs! E lu sai che o vês viodût che and è ancje di zâi. Trops sono? Contìnju insiemi in 5 seconts. I gjambars zâi a son cinc. Brâfs! Se o conti fin a 10, sigûr che a tornin i miei amîs par imparâ dilunc dal an cul inglês e cul furlan. Mandi fruts! Vuê o fâs di camarele par dâi une man al gno amì che al à a pene viert un ristorant. E a son vignûts propit a cjatâmi i miei amîs Max e Leo. Mandi Max e mandi Leo. Mandi Daria! Ce vino di fâ par prime robe? Par prime robe, preparìn la taule. We set the table. Par prin, il plat. The plate. Un altri plat. Another one. Il piron. The fork. E un altri piron. La sedon. The spoon. Un altri sedon. E il curtìs. The knife. Un altri curtìs. E par ultime, une tace, une par Leo e une par Max. The glass. Ce volêso di bevi? Water, please. Aghe ancje par me, par plasê. Dôs tacis di aghe. Benon. Cumò ordenìn di mangjâ. Par me une pize margarite. A cheese pizza? It's boring! Leo, Max al à gust di mangjâsi une pize margarite. E tu ce vuelistu? Pize cun foncs e luanie. Mushrooms and sausage. Pize cun tomat, cevolis e olivis. Tomatoes, onions and olives. Pize cun pevarons, melanzanis e cevolis. Peppers, eggplants and onions. Pize cun ananas e persut. Pineapple and ham. Leo, deciditi, su mo. I know, a cheese pizza! Pize margarite! Ce che mi plasone. A buinore a la matine. Veju, il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate, che dute mate. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate no je. Provade tal pulinâr, no je. Platade tal morâr, no je. Va a viodi tal to blat, no je. No je, no je, no je. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate, che dute mate. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate no je. Musiche! Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate, che dute mate. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate no je. Saraie dal balcon, no je. Platade tal motôr, no je. Domandilu al fatôr, no je. No je, no je, no je. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate, che dute mate. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate no je. Saraila dal vidiel, no je. Cussiore un tic tordel, no je. Svolade tal plui biel, no je. No je, no je, no je. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate, che dute mate. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate no je. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate, che dute mate. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate no je. Ve ca che e je! Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e binvignûts a Sache Burache. Vuê o soi a fâ legnuts par impiâ il fûc, ma bisugne stâ une vore atents, no come chel siorut che i colave simpri dut. E cumò us conti la sô storie, che e comence propite cun A jere une volte. Ma viodìn la nestre amie Nicole, cemût che e cjante chiste filaine. Clamìnle! Nicole! Nicole! Mandi fruts! Cumò us cjanti une filaine che e fevele di un om che si clame Pieri. Sintìn cumò un pôc. Al jere une volte, Pieri si volte, i cole il massanc, Pieri e je sanc, i cole il curtìs e Pieri al vuarìs, i cole la sclope, Pieri si cope, i cole une rose e Pieri si spose. Al jere une volte, Pieri si volte, i cole il massanc, Pieri i è sanc, i cole il curtìs e Pieri al vuarìs, i cole la sclope, Pieri si cope, i cole une rose, Pieri si spose. Al jere une volte, Pieri si volte, i cole il massanc, Pieri i è sanc, i cole il curtìs e Pieri al vuarìs, i cole la sclope, Pieri si cope, i cole une rose e Pieri si spose. Mandi fruts! Bravissime, Nicole, come simpri. Pi ti scolti, pi ti scoltarès. Ma cumò, viodìn là che al è lât il nestri DJ preferît. DJ Tubet. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! Soi DJ Tubet! Sache burache, aghe dal Arzin sot, aghe dal cîl parsore, simpri aghe tal Friûl d'Estât! Eh, eh, ce biel! Al jere une volte, Pieri si volte, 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 e i cole il massanc, Pieri i è sanc, i cole il curtìs, Pieri al vuarìs, i cole la sclope, Pieri si cope, i cole une rose, Pieri si spose. Al jere une volte, Pieri si volte, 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 al jere une volte, Pieri si volte. Brâf DJ Tubet e brâf a no colâ jù. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Une bussadone de bande di Martina. Si viodìn, mandi! Ce curiose la liende di Damâr, vere, Vigji? Pense che il gjambar al jere grant tant che une vacje. E pensâ che par solit a son piçui. Cui sa ce che al varà mangjât. Va ben, no dal sigûr crochetutis come te. Ai gjambars ur plâs vivi di gnot e tal frêt tra 0 e 8 grâts. Ce sono chês li? Chês li a son lis antenis che lis dopre par sintî lis vibrazions dal teren o di cui che i sta dongje. Vere! Cumò o ai capît! Il gjambar al à spauridis lis feminis parcè che lis veve sintudis a cjossolâ cu lis sôs antenis. Ve mo parcè che al è vignût fûr de aghe, se di no lui al sarès stât trancuil e al sarès lât indenant cence disturbâlis. Orpo! Âstu sintût ancje tu, Vigji? Cui saraial? Forsit Il gjambar? Oh, miôr lâ viodi. Va, va prime tu però, eh, par plasê. Va prime tu. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs